dynkmal żołnierzom wyklętym mieszkańcy Żorów taki dynkmal stawiają, a tu wszystko rozwalone, rozbulone, niemieckie dynkmale, a tu żołnierzom wyklętym, przeklętym zbrodniarzom stawiają taki dynkmal. Oberschlesien ist mein Liebesheim. 3, 2, 1 i Żory! Witam was, rozstawili we Żorach. A czemu, że tak zaczął? No bo tak zaczynał, jak realizował bez województwa, bez wszystkie województwa w Polsce Dawid Fazowski, a on pochodzi ze Żorów. Dawid Fazowski, bez świat na fazie, przez świat na fazie, słynny youtuber, Wandrus, który realizuje bez całki świat, płynie ze Żorów i bez to jego pozdrowiamy i możemy wspominać. A Zarowski pokorza wam wszystko, co wspaniałe w tym pięknym śląskim mieście. Jadymy! Mocka ludziów ino mknie, Beispiel ze Katowic do Beskidów, do Wisły, tą deka 81 Wiślanką miją Żory, nie wjeżdżą w ogóle w nie, a ja was by zachęcał, żebyście właśnie skręcili do Żorów i zobaczyli, jak wiele tracicie, mijając to miasto, mknąc ino do Beskidów. A Zarowski przed nami, westernowy park rozrywki, amerykański park rozrywki Twin Peaks. I Zarowski będzie się widzieć po lewej stronie. Weronika, pokaż widzom. Tu bezpośrednio szyba, ja widzicie już Zarowski będzie po lewej zajcie. My tam byli na poprzednim kanale. Możecie się tam kuknąć, nagrywaliśmy film. Tu te drzewa zasłaniają, ale Zarowski tu będzie taki diabelski win o Twin Peaks, szrajbnięte park rozrywki, hotel, restauracja i tu mamy, zobacz, tu, ja, widzicie ja? My tam kiedyś się kręcili, no a na prawo będziemy skręcać do centrum. Żory, po czesku Żary, po niemiecku Zorał. To prawie 63-tysięczne miasto na prawach Krysu. Miejscowość wspomniano w dokumentach po raz pierwszy w 1258 roku. Prawa miejskie osada dostała w 1272 roku. Sztatajlami Żorów są Śródmieście, Zochód, Kleszczówka, Rowień Folwarki, Łosiny, Kleszczów, Baranowice, Rogoźna, Rój oraz osiedla, które też mają status sztatajlów. Osiedle Princa Władysława, powstańców śląskich, 700-lecie Żorów, Władysława Sikorskiego, Wojciecha Korfantego, Władysława Pawlikowskiego. Miasto leży 40 km od Katowic. Przy wjeździe do Żorów, do centrum, ze Wiślanki, ze cesty krajowej 81 DK81 mamy Muzeum Ognia. Założone w 2014 roku. Tu mamy naszego kyfra. A czemu tu Muzeum Ognia we Żorach? Zarowski wam to wytuplikuje, bo miasto nawiedzały liczne pożary. Gotowi, żeście są na ta historię? No to zaczynamy. Sumy przy zabytkowej Feuerwehrze, no, Feuerbusie, jakby to można powiedzieć. Auto Feuermanów. Z Centralnego Muzeum Pożarnictwa we Mysłowicach. I tam będziemy też kiedyś już na bezrok. A troszkę o tych pożarach. 4 pożary nawiedzały to miasto. Pierwszy we 1000... Nie wiem, tu się operatorka kamery śmieje, nie wiem czemu. Pierwszy we 1552 płonie połowa miasta. Drugi we 1661 płonie kościół Najświętszej Panienki. Trzeci w 1702 płonie rynek i okolice. I czwarty w 1807 płonie kościół Najświętszej Panienki. Zmieniamy Landschaft, Inkszy Feuerbus, Jelcz.
fajnisty, pra? A do rzeczy, idziemy dalej. 1702 rok, ten pożar, kiedy spłonął rynek i okoliczne zabudowania, jeszcze na rumowiskach mieszkańcy wychodzą, robią tam jakąś procesję i od tego roku mamy święto ognia, które przetrwało do 1930, no chyba do końca wojny. Potem 5 lat po wojnie była przerwa, do teraz tak naprawdę jest. Słuchajcie, jedyne w Europie święto ognia. Do 1939 roku, do wybuchu II wojny światowej, to był dzień wolny od pracy, od roboty. 11 maja obchody, mszo w kościele, a potem procesjo na rynku. I to jest coś, czym zaś Śląsk może się poasić. Tego nie ma nikaj w Europie. Roztomili, ja wam pokazuję i duplikuję, jaki Śląsk jest piękny. Zaraz wejdziemy do tego Muzeum Ognia, moderno, architektura i zobaczymy, co to proponuje. Niektórzy gadają, że fest wort tu jest wleźć i piękne to wszystko jest. Dobra, idziemy. Ja wam powiedział ino o tych 4 pożarach, ale udokumentowanych było ponad 30. Jak chcecie wiedzieć więcej, to przyjdźcie do tego Muzeum Ognia. A ja wam jeszcze powiem o etymologii miana miasta Żory. Żory, kiedyś żary. W XIV stuleciu w śląskiej gotce był taki zabieg, który te A zamienił na O. I my to znamy, my to wiemy. Ja wam tu nie będę tego duplikował, to duplikuje Beispiel Bartłomiej Wanot u siebie na YouTube, to się tam kuknijcie i zobaczcie. A ja wam powiem, czemu te żary, no po niemiecku zorał i tak dalej. Roztomajte te nazwy były, te miana były, ale żary, bo żarzono, wypolano lasy, puszcze, które tu były, to była taka metoda rolnictwa. Polono i we ten popiół ze spolonych drzew dawano ziarno i to jeszcze użyźniało gleba i bez to żary. A czemu tyle pożarów? No, myślę, że im ono stąd, ale te pożary też były nie skorzy, bo gęsto zabudowa była miasta i ta zabudowa była drzewiana. Dobre, to tyle o ogniu, a teraz już starówka. Sumy na żorskim rynku. Pełne pomócek Dynkman katolickiego kapelunka, a tam kościół zielonoświątkowy. Ale o konfesjach nie skorzy. Jeszcze wam muszę wspomnieć o jednym pożarze. W 1945 roku wkraczają tu Sowiety, przepędzają nazistów. 80% miasta zostaje zniszczono. Można powiedzieć, że to też był jakiś pożar, ale to już troszkę większy. Dobre, pójdźcie pod Rathaus, bo tam richtig fajna rzecz. Tukaj 17 lutego 1888 roku rodzi się Otto Stern, laureat Nagrody Nobla. Nieskorzy wyemigrował do Breslau, potem w 1933 do Ameryki, tam umrzył w 1969 roku, tam jest pochowany, ale pochodził stąd i niektórzy gadają, że to jest Niemiec. No jak to, jak jego familia pochodziła stąd? To jest górnośląski Żyd, który gadał po niemiecku, a ta nagroda dostał w 1943 roku, a w momencie jego narodzenia w 1888 kaj był Śląsk, ano w Cesarstwie Niemieckim. Polska tu przyszła dopiero w 1922 roku, a skoro on był Żydem, to musiała być i synagoga
do której zaraz pójdziemy, pokażę wam te konfesje żorskie. A co do noblistów, na Górnym Śląsku mamy 4 noblistów. Niektórzy gadają, że to Niemcy. Nie, to są Ślązoki. A na całym Śląsku 11. Niektórzy gadają, że 12. Ja gadam, że 11, bo jeden pochodził ze Gerlitz, a to je we Łużycach, wprawdzie prowincja Schlesien, ale historycznie Łużyce. Śląsk może się poszczycić tyloma roztomajtymi personami znamienitymi, że nie macie pojęcia. O tym się nie godo we szkołach, że mamy śląskich noblistów. Oto Stern, Żorok, Aus, Zorał. Pamiętajcie o tym, jak tu przyjdziecie, że ten chłop, który zdobył Nobla ze fizyki, jest stąd i oddajmy mu zoco. Grabu tu nie ma, je w Ameryce, ale ta tabula nam styknie. Zoca, Herr Otto Stern. Kaj Otto Stern łaził do synagogi, zanim przekludził się do Breslau? Ano pewnie tu, bo tutaj jest scena na Starówce kino, była kiedyś synagoga. Możecie iść, śmiało. Była kiedyś synagoga w XIX stuleciu, ale w latach 50, no już za czasów II wojny światowej została zbulona i potem w latach 50 zagospodarowano to na kino. Dobre, a kaj był cmentarz Kirkut? Pójdźcie, pokażę wam. Sumy przed cmentarzem żydowskim Kirkutem. Tam mamy kyfra, zobaczcie. Ja. Widać, że to jest odrestaurowane. On powstał w 1814 roku. Wcześniej chowano w Mikołowie. Możemy tu bez płot nawet przeleźć, no nie ma nawet takiego płota. I zobaczyć te macewy i oddać hołd tym górnośląskim Żydom. No, o wiele lepiej niż w Mikołowie to wygląda, bo w Mikołowie wszystko porośnięte i powiem wam, chyba nawet lepiej niż ten katolicki cmentarz to wygląda. Ja oddam wam żoca tym wszystkim górnośląskim Żydom, o których już mało w to pamiętam. A bardziej właśnie Unii Wolomycka, wszędzie jakiś kamień stawiają na Kirkucie, nie Kiercka, tu my nie mamy, no to tyle. Było o Żydach, to teraz o katolikach. Za nami kościół świętych apostołów Filipa i Jakuba, gotycki w formie z XV stulecia, ale te liczne pożary miały miejsce, to on płonął i tak dalej. Można powiedzieć, ta forma jest ze XVII stulecia, ale i po wojnie niszczony. No, to już znacie ta historia. Ale pierwszy kościół w Żorach stał już w XII stuleciu, a na tym placu w XIII. Trzeba jeszcze wspomnieć, że za czasów reformacji był on wanielicki, ale to jest takie preludium po wanielikach, za chwilę też opowiem. Tutaj mamy fragment murów obronnych ze XIV stulecia, które zostały, niewiele tego zostało, ale kiedyś każde miasto, średniowieczne miasto miało mury obronne, potem je wyburzano, sadzono planty, to zostało pomiędzy kościołem a Kirchhofem, a są my na Kirchhofie, roztomili zabytkowy Kirchhof katolicki, jakie denkmale, zaraz zobaczycie to jest, ja bych to powiedział, bo cmentarz to tak się mrocznie kojarzy, park, zabytkowy park Umrzyków. Ten cmentarz, ten park pamięci Umrzyków, większość nazwisk germańsko brzmiących, ale też słowiańsko brzmiące, ale miana germańskie. Jak to wygląda? Większość denkmalów zaniedbanych.
Hier ruhe in Gott, meine liebe Frau, unsere gute Mutter, Agnes Hensel. Urodzona we Knopku w 1850 roku, umrzyła w 1903 i Vater Vincent Hensel w 1928 umrzył. Oni już kiedy tu była Polska, ona jeszcze za niemieckich czasów. Nikt o to nie dba, wasz żol. A w zamian za to, co się robi? Pokorza wam, będziecie razem ze mną płakać. Tu spoczywają bohaterowie III Powstania Śląskiego, polegli we walkach o wyzwolenie Śląska, słuchajcie teraz taki pozór, spod jarzma pruskiego. I zobaczcie jaki dynkmal, jak odrestaurowany, jak zrobiony, o, dobre. Rozumiem, niektórzy walczyli za tym, żeby tu była Polska. Niektórzy za tym, żeby tu były Niemcy. Ale te persony, które tu są, one tu żyły, miały wkład w to miasto i takie groby, a tu tak to wygląda. I ten szrajbunek spod jarzma pruskiego, pieronie nie może być tak. Dobre Poloki, złe Niemcy. Nie, ja się na to nie zgadzam. Ale to jeszcze nie ma najgorsze. To były Ślązoki, które tu walczyły. Mono były jakieś omotane i tak dalej. Ale zaraz zobaczycie prawdziwy skandal. Dynkmal żołnierzom wyklętym mieszkańcy taki dynkmal stawiają, a tu wszystko rozwalone, rozbulone. Niemieckie dynkmale, a tu żołnierzom wyklętym, przeklętym zbrodniarzom stawiają taki dynkmal. No to jest nie do pomyślenia. To jest nie do pomyślenia. To jest skandal. Takie coś postawić na tym cmentarzu. To powinno być zbulone. To nie powinno w ogóle powstać. Przeklętym zbrodniarzom. Co oni mają wspólnego ze Śląskiem? Co? Za nami kościół wanielicki w Żorach z 1931 roku w sznicie modernistycznym z elementami baroku. W środku sznit art deco. Ale to nie ma pierwszy wanielicki kościół, który tu stał, a o historii wanielików opowiem wam nie skorzy. Tu obok ino wam powiem, że jest fara, też tako biało. No i to tyle. Za chwilę historia wanielików. Sumy na wanielickim cmentarzu z 1851 roku do teroski użytkowanym. W 1854 został poświęcony tu kościół, którego już nie ma. Próbował rzek dotrzeć do informacyjów, ale nie wiem co się z nim stało, szrajbnijcie. A potem dopiero wybudowano ten kościół, który żeście widzieli. A jeszcze co do tamtego kościoła Zbawiciela, bez 5 lat, od 1945 do 50 był on w rękach katolików, nielegalnie zagrabiony. I to nie on jeden. Liczne wanielickie kościoły tak były, niektóre przejęli i nie oddali, niektóre oddali. No, dłuższą historię. A kiedy wanieliki tu, kiedy zaczęto tu odprawiać nabożeństwa w duchu reformacyjne? W 1569 roku, kiedy to opustoszał katolicki kościół i po prostu wanieliki zaczęły tam odprawiać swoje nabożeństwa. Pamiętajmy, cuius regio eius religio to wolne stanowe państwo pszczyńskie. Potem okres wojny 30-letniej, kontrreformacyjo i zaś przejęcie kościołów od katolików. I życie wanielickie odradza tu się w czasach pruskich, w 1742 roku, kiedy to Prusoki przejęli ten teren Śląska, ten plac Śląska, a na początku w XVIII stuleciu, nie, w XIX stuleciu Farusz z Rybnika przyjechał tu i w Rathausie odprawił nabożeństwo. No a potem to już znocie zorganizowano tu kościół, gmina Wanielicko. No i istnieje do teraz i liczy 700 personów. Widzicie tamte
blokowiska ze wielkiej płyty, które się tam za drzewami może troszkę schowały, zaraz wyjdą, to zobaczycie, no tam kupa gorolów się skludziło, do okolicznych grubów mieli blisko do Rybnika, albo Kaźno do Łazic może troszkę dali, ale myślę, że tu Rybnik głównie, no tak to było, to rozmaite stadtteile i też mniejsze osiedla, też wiejskie stadtteile. I teraz właśnie jadymy do takich stadtteili do Baranowic. A ja wam po drodze jeszcze chcę powiedzieć jedna rzecz. W Abstimmung w plebiscycie w 1921 roku, kiedy to decydowały Ślązoki, eli chcą zostać przy Niemcach albo chcą do Polski, to 2 razy więcej mieszkańców zadecydowało, że chcą zostać przy Niemcach. A jeśli chodzi o sytuację gotkowo w spisach wszechobecnych, to było na odwrót. 2 razy więcej mieszkańców deklarowało polsko-gotka, a 2 razy mniej, 2 do 1 ten stosunek był niemiecko, ale eli tak richtig to była polsko-gotka, no nie, to była śląsko-gotka i no, że Niemcy też nie rozróżniali tego, oni go dali, że to jest Wasserpolnisch, czyli rozwodniony polski, bez to można było szrajbnąć ino polsko-gotka. I tak to było, ale tak richtig te żoroki nie go dały literackim polskim ino po śląsku, śląską gotką. A te Niemcy, które tu, te ślązoki, które go dały po niemiecku, to też nie wszystkie go dały we Hochdeutsch. Oczywiście wszyscy znali, bo łazili do niemieckiej szule, ale na co dzień, no mono tu we żorach w mieście ja, ale w rozmaitych stadtteilach te ślązoki, które go daje po germańsku, to nie zawdy Hochdeutsch, ino w rozmaitych dialektach. I tak właśnie ten tygiel kulturalno-gotkowo-konfesyjny to jest Śląsk, to jest piękne, a niestety to się chce jakaś wyrugować, niektórzy chcą zniszczyć. No i widzicie, teraz tu tabula Baranowice, stadtteila, wiejsko, zaroski pokorzawą, tu coś fajnistego, a jeszcze kończąc to, w lewo będziemy kręcić, no widzicie jak to nie ma przełożenia, 2 razy więcej słowiańskiej ludności, która go dała po słowiańsku, tu będziemy kręcić ja, a oni chcieli i tak do Niemiec. No szkoda, że w Abstimmungu nie było opcji śląskiej, o co niektórzy zabiegali. Dobra, może skończę, bo tu muszę się skupić na krzyżówce. Zaroski zobaczycie coś ciekawego. Sumy w Baranowicach, kiedyś osobno wieś w latach 70. już należy do Żorów, a tu pałac ze XVII stulecia, pierwotnie barokowy, nieskorzy przebudowany w sznicie klasycystycznym. No i przód należał do familii von Reiswitz. Potem sprzedali go familii Durand i oni pochodzili ze Szampanii i mieli posiadłości tam w Szampanii i tu na Górnym Śląsku. Przed I wojną światową Durantowie sprzedali to spółce Gisze, a wiadomo, po II wojnie znacjonalizowane. Potem po 90 latach przeszło do prywatnej własności. Następnie miasto Żory to przejęło, ale nie dostali dofinansowania ze Unii. No i teraz to niszczeje, także przeczytał, ale chyba nie do końca, bo jak widzicie, rusztowania są, coś się tu dzieje i mono ta perełka, górnośląsko perełka zostanie odrestaurowana i będzie coś tu ciekawego
mamy nadzieję, bo mocka takich pałaców, mocka takich zabytków je w ruinie i ino niszczeje. A tyle rzeczy, co tu było na Śląsku, wspaniałych, roztomajtych, fajnistych, już nie ma. Trzeba to ratować, to jest nasze dziedzictwo, górnośląskie dziedzictwo. Szkoda, że polski kierunek nie zawdy poradzi to spokopić. Z tego miejsca przed stowu tam macie blokowiska z wielkiej płyty. Tutaj w Baranowicach ten stow pewnie do tego pałacu należał. Byda się z wami żegnął. Jasne, że zaś nie pokazał wszystkiego, bo film by musiał trwać godzina, a może i więcej. A nie wiem, ile będzie trwał. Wiele osób to obejrzy. Dziękuję wam za dzisiaj. Filujcie mnie Instagram, Facebook, abonirujcie knefel czerwony, subskrybuj i dzwoneczek, co byście byli na bieżąco. A to mnie zmotywuje do roboty, bo ja chcę więcej i więcej tego Górnego Śląska wam pokazować. Jeszcze raz, dziękuję Rostomili. Bawcie się Bielsk.